Diskornet gant Paol ar Meur. Ar ger kelc'hiek. Emañ stal ha fruilh dor werennet ar gambr o sevel e-unan. Lusk d'ar c'hlav zo en amzer. Kuzhet eo heol an nevez-hañv a-dreñv ur goumoulenn zu ma lakay stumm da soñjal en un euzhvil askellek. Ar c'houlz eo evit Aziliz da sevel diwar he gwele. War-lerc'h kemer ur vrelisadenn domm er sal-dour strizh ha plañsonet he blev melen, e wisk ar grennardez un hiviz ru, berr ar milginoù dezhi, ur c'hougoul gwriet ouzh ar c'houzougenn hag ur vrosig redennet heñvel he liv. Lifre ar skol eo. Lakaat a ra an nor-werennet da riklañ evit mont war ar pondalez diavaez. Evel holl gambroù ranndioù ar gêr-gelc'hiek e sko hini Aziliz war barkeier hag a zo bet lakaet dindan drevadoù liesseurt. Spurmantañ a ra ar mor er pelloù ha pa stou ouzh moger ar pondalez diavaez, menezioù koadek tu-ha-tu, reoù uheloc'h dindan erc'h en tu all d'ar re-se. Sioul eo an endro, yac'hus an aer. Ne glev Aziliz nemet richan al laboused. Dalc'het he deus Aziliz soñj eus un endro all, hini hec'h amzer gentañ. Gwall zisheñvel e oa. En ur straed ramparzhet e oa o chom d'ar mare-se. Ne oa ket aotret da vont hec'h-unan er-maez anezhi. Re zañjerus e oa. Annezet ma oa ar c'harterioù tro-war-dro gant tud feuls hag a vage kasoni ouzh ar re gwelloc'h o stad. Seul startoc'h ma oa aet ar jeu pa oa erruet a-yoc'hoù repuidi dibourvez eus rannvedoù gwallaozet gant ar c'hemmoù digaset en hin, reuzeudien a oa ganto kustumoù estren na vezent ket komprenet gant kalz broiz. Gwall gontammet eo an aer ouzhpenn-se hag e ranke Aziliz lakaat ur mekanik analañ ouzh he fri seul wech ma veze digoret dor he zi. Asantet e voe diouzhtu gant he zud pa voe kinniget dezho kenderc'hel o buhez en un endro disaotr. Ijinet e oa bet ur mod da skornañ ar c'horfoù hep o lazhañ ha d'o dihuniñ meur a gantved pelloc'h. Komprenet e oa bet e c'helled evel-se kuitaat ur bed o vont war an diskar hag aozañ un endro bevañ yac'hoc'h, en ur milved all, pa vefe didud d'ar c'hornad. Tremenet he doa familh Aziliz un arnodenn evit se. Ne veze degemeret nemet tud direbech, par o mod da sellet ouzh an traoù da hini aozerien ar raktres. Renket e voe ar c'horfoù skornet en ur sal kempennet evit se, en ur vougev guzh hag a voe graet an douarenn anezhi. Digaset e veze energiezh enni gant ur greizennig nukleel hag a rae gant dour ur froud danzouar. Robotoù eo hag a voe lakaet d'ober war-dro an traoù. Ur wech an amzer e veze kaset un dron er-maez gant ar mekanik evezhiañ evit gouzout e peseurt stad e oa ar biojoù. Pa voe degaset gantañ ar c'heloù e oa aet ar bed diouzh an doare gortozet e voe dihunet ur skipailh ijinourien karget da aozañ an endro bevañ gant robotoù difrostañ ha reoù mañsonet. Klenket e oa bet pep tra en douarenn evit-se. Savet e oa bet ar gêr gelc'hiek pa voe diskornet Aziliz hag he zud. En ur c'horn eus ar pondalez diavaez ez eus toull un diri war viz strizh. Diskenn a ra ar gannardez gantañ en ur vouskanañ. Kas a ra betek ar gegin, emañ ar boued war an daol, tomm eo ar c'hafe er greg. Pa'z eo bet paket he lein ganti ez a ar grennardez gant un trepas hag a gas betek stal-labour Katell, he mamm. Stilourez eo ar vaouez diouzh he micher. Paket mistr eo en ur se hir liesliv a oa unan eus he robotoù o paouez gwriat. Ganti an hini eo bet treset patrom al lifre-skol eo gwisket he merc'h gantañ. Emañ-hi o tispakañ prenadennoù nevez digaset gant un dron pa zeu Aziliz d'he dematañ gant ur pok trouz dijod. Penaos eo bet gant da gentel violoñs dec'h? a c'houlenn Katell ganti. Dreist, deuet oa brav ganin. Hervez ar gelennerez e vin dizale evit c'hoari en ul laz-seniñ. A respont ar grennardez, lorc'h en he mouezh, tra ma krog ar glav da daboulinañ ouzh gwerenn ar prenestr. Matre, eme he mamm. Kendalc'h aketus hag ingal ganti. Klask a rin gouzout hag-eñ e c'helli bezañ digemeret em laz-seniñ er bloaz a zeu. N'eus ket a-walc'h a sonerien yaouank ennañ war ma soñj. Digeriñ a ra Aziliz un armelig en trepas evit tennañ he sac'h-gein skol diouti. Ha dreset eo bet ma sablezenn gant Tadig? a c'houlenn ar grennardez. En douarenn e oa bet dec'h da noz o furchal en armelioù pourvezioù elektronek ha n'en doa kavet pezh erlec'hiañ ebet enno da lakaat ez penveg siwazh, a respont ar vaouez, blaz an dipit en he mouezh. Met ne c'hellin ket ober hepti er skol, a daol Aziliz, strafuilhet. Estregedout a vez lakaet diaes gant an diouer a bezhioù a seurt-se eme he mamm a-barzh huanadiñ. N'eus ket pell zo oa bet dilezet un haderez-nij e-kreiz ur park nevez labouret, rak ne oa bet kavet pezh erlec'hiañ ebet evit he lakaat da zibradañ adarre. Mechal ha kavet e vo un diskoulm dezhi? Hervez Tadig e vo bodet kuzul-merañ ar gêr dizale evit kavout ar mod da vont war gorre ar bec'h. Goulennet e vo e ali outañ moarvat. Unan eus ijinourien uhelañ ar gennad elektronek eo, evel ma ouzout. Ne c'hell ket Aziliz chom pelloc'h er gêr. Dizale e krogo kentel gentañ an devezh. Lakaat a ra ar bignerez da zont betek estaj al lojeiz. Pa'z eo tizhet ganti dor ar c'hendi e tigor ar grennardez an disglavier treuzwelus he doa klenket en he sac'h-kein. Foetañ a ra ar glav. Emañ ar skol en ur c'hoad deliek, kelc'hiet gant renkennad kendier nemeti ar gêr. A-gammedoù bras ez a Aziliz gant ur wenodenn. En em gavout a ra gant ur c'hroashent, gant Ewen ha Moran, daou vreur gevell, a oad ganti, dalc'hmat digrip o blev rous ganto. Gwisket int gant lifre ar skol evel-just, hini ar baotred. Ur roched velen hag a ziskenn betek an daoulin, faoutet an daou kostez anezhi betek an dargreiz, dindani ur bragoù berr du o liv. N'eus disglavier ebet gant an daou vreur hag emaint o skeiñ war-du ar skol d'ar pevarlamm ru. E prenn e oa bet savet ar skol. A-rez an douar emañ an holl salioù klas, enno taolioù da azezañ outo daou-ha-daou. Pa erru Aziliz en e hini emañ an daou rouzard gevell oc'h en em chikanañ pa fell da bep hini anezho azezañ en he c'hichen. Ne c'hortoz ket ar veleganez fin o zabut. Teurel a ray fouez e-kichen Stefan, ur paotr treut evel ur vazh gwisket, beurbuv war e zivjod, hag a hañval bezañ diseblant ouzh he dibab. N'emañ ket ma zablezenn ganin. Sac'het eo ha n'eus ket tu dit dresañ evit poent, a lavar Aziliz da Alan, ar c'helenner, un den jodek, mentet dister, lunedoù kelc'hiek war e fri tougn. N'eo ket gwall strikt. Ober a ri gant ma hini, emezañ en ur astenn e venveg d'ar grennardez. Diwar-benn hadennoù ar c'hleñvedoù eo ar gentel, ar bakteri hag ar virusoù. Pa oa bet diskornet ar re gentañ ac'hanomp dek vloaz zo evit sevel hor c'heoded, eme ar c'helenner, e oa ret gouzout ha ne oa ket en hon endro nevez garvevien hag a vefe noazus d'hor yec'hed. Studiet pizh e oa evit kement-se bevedek kavet er biojoù ha fardet ar vaksinoù-red evit difenn o c'horfoù. Drastus eo bet efed ar c'hleñvedoù-red gwechall-gozh. Falc'het e voe o buhez d'an drederenn eus an dud gant ar vosenn en Europa er Grennamzer da skouer. Didudet e voe kornadoù divent en Amerika gant ar c'hleñvedoù digaset enno gant an drevadennerien deuet eus Europa. Dizifenn ma oa korf an henvroidi outo. Ha gouzout a rit perak ne c'hoarvezas ket ar memes tra gant an drevadennerien-se? Perak ne oa ket lazhet kalz eus ar re-se gant kleñvedoù kozh o douar nevez? Kerkent e sav ar mezeg burbuennek Aziliz e viz d'an nec'h. Abalamour ma teu kalz kleñvedoù eus al loened doñv ha ne veze ket savet kalz anezho gant henvroidi Amerika a-raok donedigezh Europiz, emezañ, hep gortoz ma rofe ar c'helenner an aotre dezhañ da embann e respont. Emañ ar gwir ganit, Stefan, evel alies, met lez da gamaladed da respont da'm goulennoù ur wech an amzer, a eilger Alan, rust e don. Rostañ a ra ar paotr gant ar vezh, ar pezh a laka ar skolidi all da vousc'hoarzhin. Fromidik eo, ha n'eo ket evit ar rebechoù. Kenderc'hel a ra ar gentel gant studi virusoù ar biojoù. Mut e chom Stefan betek fin ar gentel, ur penn mouzh gantañ. Ne vez ket graet skol goude merenn. Miret e vez ar prantad-se evit ober sport pe c'hoari binviji sonerezh. Tavet eo ar glav. Digoumoul eo aet an oabl zoken pe dost. Distreiñ a ra Ziliz d'ar gêr evit debriñ gant he mamm. A-gevret gant ar vreudeur gevell e kemer hent he c'hendi, unan a bep tu dezhi. Ha kemerout a ri perzh er varc'hegadeg bremaik ? a c'houlenn Ewen ganti. Ya, emezhi, n'eus kentel violoñs ebet hiziv goude merenn. Ha gouzout a ri betek pelec'h ez aimp ar wech-mañ ? Betek menezioù koadek, betek un draoñienn n'omp ket bet enni biskoazh, eme egile. A-barzh kimiadiñ diouti pa rank, eñ hag e vreur, mont gant ur vinojenn all evit skeiñ war-zu o lojeiz. Pa erru Aziliz dirak dor ar bignerez ez eus ur skritell outi. Reiñ a ra da c'houzout eo sac'het. Ret e vo da Aziliz mont gant an diri betek he lojeiz er seizhvet estaj. Peadra zo da gompren ne vo ket dreset hiziv na warc'hoazh, a lavar dezhi un amezegez kozh. Krommet he c'hein gant an oad, hag a zo o tigeriñ dor he c'hanndi dezhi a-rez an douar. Klevet em eus an deknikourien o lavaret ne chom pezh ebet ganto en o fourvezioù evit se.